Keflavík við Stakksfjörð, ein stærsta verstöð landsins, verslunar og útgerðarstaður frá fornum fari, vaxandi bær og aðal þéttbýliskjarni á Suðurnesjum. Knattspyrnan hefur löngum átt einna mestum vinsældum að vegna allra íþróttagreina í Keflavík. Aðstaða er þar mjög góð til knattspyrnuiðkunar og þess sér líka merki í árangri knattspyrnumannanna. Allt frá árunni 1964 hafa Keflvíkingar verið í fremstu röð íslenskra knattspyrnumanna og fjórum sinnum orðið Íslandsmeistarar.